Tere, Tanel Renter. Täna olid sa kohtunik või treener? Tervitus kõigepealt. No kuna siin esiteks kohtunike oli suhteliselt vähe, oli 10 matti, see tähendas, et miinimum pidi olema 30 kohtunikku, siis tulin vahepeal, ütleme, meie kohtunik kogu lappi, aga enamus päevast ikka tegelesin treeneritööga. Et kui palju poisse täna maadusklubi Aabergil võistlust tulles oli? Võistles täna 19 noort vägilast. Ja no üks mees, kes eile kaalumas käis, täna ei jõudnud küll auto peal või bussi peal, aga eks see nii elu mõnikord on. Eks selle võib vist loomuliku ka alla lugeda? Jaa, absoluutselt. Juhtub ikka. Kuidas poistel läks? Ütleme nii, et päris ilma võiduta ei jäänud vist ükski mees. Et oli neli meest oli finaalides, nad küll ei võitnud neid finaale, aga ma usun, et see koht ka peegeldas hetke, ütleme, treenitust hetke olukorda, nende hetke olukorda just. Millal on järgmised võistlused plaanis? Poistel suurematel on siis kahe nädala pärast Eesti juunioride meistrivõistlused Haapsalus ja väiksematel siis jätkame Vändraga ja siin tulevad veel Eesti suma meistrivõistlused nendele ja ise ma loomulikult lähen järgmine nädal lõppe Soome Euroopa meistrivõistlustele siis poistele kaasa elama. Aitäh ja edu edaspidiseks! Tänud!